Tucaan ahcun kan ralkap CNDF ralkap thar tete pawl le ralkap umcia pawl thawn training an rak nei ih, cumi an training neimi an ṭhehsuak felnak tuni ah video ṭhehdarhmi tete kan rak hmu cio ko ding. Tu khalah kei khalin a hranten zohsalnak le thlirnak ka rak nei duh ve ih, mipi khal thlir cio dingah ka run lo sawm. A thokte ihsin a cem ni tiang kan rak thlir nasa ding a si. Thazaang um ngaingai a zohtu, a hmutu cun thazaang kan tlung cio ding ti ruahsannak ka rak nei. Keimah bulpak khalin thazaang in tlunter ngaingai timi ka rak sim fiang phah duh a si. In rak thlirtu le hitawk ih in rak cuantu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei. Tuzan ahcun kan zapi tein kan rak thlir ta ding a si. Rinsan an um ngaingai, zohṭhim an tlak ngaingai mi kan ralkap pawl a si. Music te thawn an feh dan hi tirup ro nasa a mawi zet. Himi a hla maw awn mawi rengreng khal hi duh a nung zet ka ti, a mil aw zet. Hi. Christian ral do ding feh uh, kan hmaiah a fehtu Jesuh kha zoh uh. Kan thiam maw? Lipiunak caan si. Mi an hnih thum zet ih lungawi um nasa, hitawk ih tel thei lo tete khal an rak um ding si. Chin Bunpi hla. Hi khal hi phuah khal an thiam ih saktu pawl khal an thiam si. Music thawn awn mawi ziangtinkim a fuh lawlaw. Himi hi rampi pakhat in nei thei sehla ti hi duh thusam lamlam sawn a rak um. Ziangahtile thu le hla thuthluk pawl khal a ṭha tikah. Aw, tu hi an leipiumi hi a liamcia zomi kan rual le pawl, in thihsan zotu, nunnak hlan zotu pawl upat peknak tuahmi si. Very good bak si. ဒီနေ့ ပြည်သူတွေနဲ့အတူ လူတွေ တသွေးတသားတည်း ပြည်သူတွေရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒကို ဖြည့်ဆည်းပေးဖို့ အမြဲ ကြိုးစားနေဖို့ ထပ်ပြီး မှာကြားချင်ပါတယ်။ ရဲဘော်တို့၊ ကျွန်တော်တို့ CNDF တပ်ဖွဲ့ဟာ 4 နှစ်တာကာလမှာ တိုက်ပွဲပေါင်းများစွာ ဆင်နွှဲခဲ့ပြီး ရဲဘော်တွေရဲ့ Zohthla an um ngaingai ih, ပေါင်းများစွာနဲ့ thazaang mi tlungter nasa. ဖြစ်တယ်။ ပေးဆပ်ခဲ့ပြီးပြီ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းအမျိုးသားအဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ နိုင်ငံရေးရည်မှန်းချက်ဖြစ်တဲ့ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု တည်ထောင်ရေး၊ တန်းတူအခွင့်အရေး၊ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်များ ရရှိသည်အထိ အသက်ကို ပဓာနမထားဘဲ ရဲရဲဝံ့ဝံ့ တိုက်ပွဲဝင်ကြပါစို့လို့ တိုက်တွန်းရင်း နိဂုံးချုပ်အပ်ပါတယ်။ A nung Pathian in bawm hram seh. စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လှည့်ဖို့ရန် ခွင့်ပြုပါ။ ဆက်လို့ စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လှည့်ဖို့ရန် လန်တော်ဖွဲ့အနေနဲ့ တက်ညာသို့ ညာလှည့်။ စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လှည့်ဖို့ရန် လန်တော်ဖွဲ့ ကောင်းဆုံး လန်တော်ဖွဲ့ Sip tiruk lo nasa. Hi, hlan hi te thawn video zoh nuam ngaingai. Mi rak le thazaang tlungter zet. Kam hmai ah ral do ding feh in, kan hmai ah feh in, Jesuh thazaang. Uar an um taktak si. Ram le miphun hrangah nunnak thap rori in hi tlukin tha le zaang suah in an pek awknak pawl upat lo awk a ṭha lo. Upat lo thei khal kan rak si lo si. Khristian ralkap hmai ah ral do ding feh uh. Kan hmai ah a fehtu Jesuh kha zoh uh.